Swi tikombeka lembe ra 2023 vuqambhi eka Gaza byi bokile kumbexana byi tinyike matimba. Manager Philani va le studio ku va va kandziyisa risimu kasi hi ta tsundzuka leswaku ri na Dr Majuli na vona va ha ku kandziyisa risimu ra ximoya leri se ri nga ku jikajikeni ka swiyenge swa mabulo hi ku hambanahambana ka swona. Kasi hi vone na Masipala Gagash na yena a karhi a kandziyisa risimu estudio xa Khalanga. Manager Philani laha ka nkandziyiso lowuwani va ringeta ku va va lava ku bifa Gagash mfana wa power kasi va tlhela va lava ku hlamula risimu leri Papa Rhulani va talaka ku va va ri yimbelela loko va karhi va nyanyula ntshungu va vula leswaku ri ni nge ngheni Rivonia. Se manager Philani va ringeta ku va va hlamula na risimu leriya ra Papa Rhulani. A hi yingiseleni la. La ku va manager yo sungula ku yimbelela ya huma 16 ta va karhi ni performa yona a ni rhambiwi loko ni fika ni nghena no tlanga a ni za ni lala ku rhambiwa a kumbe ni ba beef xikan'we once we gagaxi we gagaxi wena nonyani wa ka mageva a ti ta vuya gagaxi ku vitaneni kwalaho se lava gagaxi la na ku vandla la. Hi fanele hi vuyisela se hi lava ku se yi lava ku nghena a sweswi se yi lava ku rekhodiwa sweswi ni ya kaneta Rivonia. Beat ya twa nomero 1 sweswi. Ni ya kaneta Rivonia sweswiwani ni fika loko a Rivonia va hi lumbetini ha ti ta vuya. Bana manager a hinkwenu ta gina yimbelelini mi nga chavi phela ku yimbelela swi lavi a swa ha ri na nyiko sweswi ku tsena vanhu va tsaka na boti Majuli va va nghena a hi se na titwa sweswi ya se. Risimu ra Manager Philani ri le ku kandziyisiweni estudio xa Haz Beats loyi a chayelaka Jay John The Big Baby naswona risimu ra Xa Makhombo leri nga thyiwa leswaku ri Switori swa Magayisa u tirhisane swin'we na Salani The Producer. Nga olovi n'wino a swi nga olovi producer yi khomeni kwalaho yi khomeni kwalaho eish ni lava ku rhanga ni lunghisa ku na ku data ku ni famba na na a ni tolovelangi ni titwela yes 2023 n'wana wa mhani kha ni fambisana kahle na Husbeat kwala xigazeni. I manager Philani waloye se u nghenile va ku u ya kwihi Philani ku a hi hlambi ni ku yo a swi nga olovi yo n'wana mhani a swi nga olovi va hi lumbetile va hi lumbetile n'wino hi timhaka ta Rivonia a ni tivi nchumu ni lo duma ti-like ta mina ta ka Facebook a va yo a na jila na jila na jila hey la phela ta sungula. Hambiswiritano swi tikomba swi ri ku tsandzeni ka manager Philani ku yimbelela naswona hi ku dya vuswa a swi olovi va karhi va ringetela mara swi tikomba ingaku a swi se hlangana swilo swa kona. Leswi hi leswi hi la ta avelana na n'wina eka Dilolostro YouTube channel. Loko mi nge se subscribe eka channel ya hina hi kombela nseketelo wa n'wina. Eka n'wina mi nga subscribe hi ri xandla ehenhla ka xin'wana xandla. Nseketelo wa n'wina hi wu khensa hi tlhela hi vuyelela. Laha ka Dilolostro YouTube channel hi le xigodini. Leyi i channel ya n'wina ya ka Gaza. Kuza n'wana wa Malachi sweswiwani se yi lava kusuka kwala ka Mageva a ni nga ta n'wi tshika. U ni vula ku khwita wena Gagashi u ni vula ku khwita yi khomeni producer kwala. Yimbelela swa vava ya teka swida. Dilolostro. Ndambavisa maluwa.